Aitäh, härra eesistuja! Lugupeetud kolleegid, lugupeetud Riigikohtu esimees! Väga huvitav ettekanne oli. Väga huvitav ettekanne oli ja mõned momendid on siin ka küsimuste voorus juba läbi hekseldatud. Ma ei hakka nendel peatuma, ehkki minust tekitas ülimat hämmastust. See, kui lugupeetud Riigikohtu esimees ütles, et valimistulemuste väljakuulutamine ei peaks sõltuma nende vaidlustamisest kohtus. No see on küll naljakas lugu. Kõigepealt kuulutame välja, võibolla paneme valitsuse kokku ja siis teatame, kui kohtud on sõltumatud, iseseisev võimu haru, et valimiste käigus selgusid siiski kuritarvitused, mis tõttu valimistulemused tuleb tühistada. Ja mis me siis teeme? Saadame laiali selle juba kokku pandud valitsuse ja kõik need muud komplikatsioonid. Et see torkas mul küll väga, väga kõrva ja kõlas ikka täiesti absurdsena. Aga absurdi on rohkemgi. Ma näen, et meil Eestis toimub väga selge tagasilangus nõukogude aega. Ja see tagasilangus nõukogude aega on seotud ühe kindla konkreetse ideoloogilise arenguga, ehk teatud ideoloogiliste seisukohtade ainu õigeks kuulutamisega. Ja sellest lähtuvalt kõikide riigi erinevate võimuharude, mis peaksid ju lahus olema, üksteist kontrollima ja üksteist korrigeerima, toimimine selle sama ideoloogia raamistuses. See on totalitaarne ühiskond. Ja kahetsusväärselt on meil ka näiteid selle kohta, et meie kohtusüsteem läheb sellega kaasa. Meil ei ole väga selget eksperthinnangut, aga kes üldse on tänasel päeval selles ideoloogilises õhustikus sõltumatud eksperdid? See on väga suur küsimus. Meil armastatakse rääkida, sõltumatud eksperdid on andnud hinnangu. Aga kes need sõltumatud eksperdid on? Millest nad sõltumatud on? Kellest nad sõltumatud on? Kelle eest nad vastutavad? Need küsimused rippuvad kõik kusagil universumi avaruses ja vastuseid selgelt defineeritavaid vastuseid ei ole. Järelikult me võime öelda, et sõltumatuid eksperte meil tänasel päeval Eestis üldse ei ole. Kui nende sõltumatust ei ole võimalik selgelt defineerida. Ja siit me jõuamegi selleni. Mul on väga tõsine küsimus. Missugune on praegu Riigikohtu hinnang Riigikogus menetletava tsensuuri seaduse kohta? Me ju kõik teame, et seda nimetatakse eufemistlikult vaenukõne seaduseks, mõnikord ka vihakõne seaduseks. See on vähemalt minu isikliku hinnangu kohaselt täielikus vastuolus meie Eesti Vabariigi põhiseadusega. Missugune on Riigikohtu hinnang sellele? Aga Riigikohus on meil võtnud, jällegi on meil terve rida näiteid, mugava positsiooni, kus ta teatud asjadest libiseb üle, lihtsalt ei menetle neid, ei võta menetlusse. Pole nende asi. Ja põrgatab selle Riigikokku ja ütleb, et see on parlamendi asi otsustada. Aga parlamendis on meil ju juba ideoloogiline, kuidas ma ütlen, repressioon, sest koalitsioon rullib oma häältega üle ja pärast öeldakse, et aga Riigikogu nii otsustas ja nüüd on see seaduseks tehtud ja nüüd ei ole enam midagi teha. Ja kui mõni fraktsioon, näiteks EKRE fraktsioon, selle püüab vaidlustada Riigikohtus näiteks, siis Riigikohus ütleb, et see on Riigikogu diskretsioon ja tema sellesse ei sekku ja hinnangut ei anna ja nii ongi. Ja nii ongi, et koalitsiooni häältega võetakse vastu tsensuuri seadus, mille kohta põhiseadus selgelt ütleb, tsensuuri ei ole. Ja kõik laiutavad käsi. Õiguskantsler libiseb kõrvale, paluks lisaaega. Palun, 3 minutit. Ja räägib meile vangide õigustest näiteks. Ja no selle kohta juba pensionärid ütlevad, et ongi õige aeg vanglasse minna, sest seal on tasuta söök ja seal on tasuta arstiabi ja seal on tasuta hambaravi ja seal on veel paljud tasuta asjad. Et miks me vireleme siin? Miks me vireleme siin olukorras, kus veel praegune valitsus on otsustanud hävitada keskklassi,
hävitada meie majanduse, hävitada inimeste heaolu, sundida inimesed Eestist lahkuma, et kusagil mujal paremini hakkama saada. See on praegune valitsus. See on praegune valitsus, kes seda teeb. Ja võimude lahususe tingimustes peaks teised võimuharud seda oma voli Eesti inimeste kallal toimuvat oma vali taltsutama. Aga nad ei tee seda. Ei tee seda õiguskantsler, ei tee seda riigikohus. Kohtud on veel meil suhteliselt sõltumatud, tunnistame. See on veel suhteliselt sõltumatu võimuharu või avaliku teenistuse haru, kõik mis. Aga me näeme ju ka seda, kuidas ideoloogilisele survele püütakse ka seda võimuharu allutada. Ja noh, mis on kõige lihtsam viis seda teha? Ikka rahaga. Ikka rahaga. See, mida praegu kavandatakse kõrgemate ametnike palkadega teha, on ju üks viis kogu avaliku teenistuse allutamiseks teatud ideoloogilistele nõudmistele. See on totalitarism ja selle totalitarismi vastu peaks tõusma kõik, kellel on südame tunnistust. Aga kahjuks me näeme, nii nagu nõukogude ajal me nägime, et inimesed surusid oma südametunnistuse maha ja lasid tal valguda tihti peale koos pudelist klaasi valguva viinaga köögilaua taha, kus siis mingil hetkel põrutati rusikaga vastu lauda ja oldi kõvaks meheks või kõvaks naiseks. Et me oleme samal teel ja see ei ole okkupatsiooni all olev riik, vaid see on meie oma Eesti vabariik, kus me oleme teel sinna, kust me oleme kord juba tulnud. Keskmine põlvkond ei mäleta seda või mäletab seda piisavalt ähmaselt. Minu põlvkond mäletab seda. Ja ma kutsun küll kõiki üles, mitte leppima sellega, otsima üles oma südametunnistus, mitte tunnistama ainuõigeks ühte ideoloogiat ja mitte tunnistama legitiimseks seda, kui sellest ideoloogiast lähtuvalt surutakse kogu ühiskonnale, seal hulgas erinevatele võimuharudele peale otsused, mis ei ole kooskõlas meie Eesti Vabariigi põhiseadusega, mis sündis väga põhjalike diskussioonide, vaidluste ja tõe otsimiste tulemusena. Aitäh! Aitäh!